hamjata no te hani helam sogo tini nani kotal video tabo khungai thang tongo kisa khowaio ngai lamani hoite ma video klai jaksio ngai tak barta bais tongo thangi hin tamasi ngai jeng tabuk rangola bai thang tongayo ngai tam tam khlai jang nagena satung ni mokol phiong mai hang tongkha gusung kri thang tongo tabuk lama hin lai jak yang sati hongjak sabajini kok sa sawi thang tongo sati hongni kana tabuk hongke sokbai gaseng khowaio sokbai ko kalibari digi thang tongo hongke seng kalibari wo kuno phan paili ate kibil phailaika train cho thanglainai train cho ba habia balo khangkaba tabu kisa habi naine bahai bahai ri rok tong ngai seng hapaiga habaya koi ri rok nai lekha kang kaisa paika gabon ang norok no nogo thangai phunung nai ta angkor khaito phunung maria tabuk bil rok khaipai gena khaya koi oron de pai bor thangjak no phunung nai do norok no Friends ni phaiye aya em bazar phaijak em bazar hablai gina taw kai pharo thasung tong na che khwai ba ta mo te nai thum le sing tabu khungke em bazar habya ko se ongkholai tongkha angka purkai video khlaijak ri ata pogai mani rok nai laimang no pogai thanga video khlaijak nani angka tabu ngai ongkhorka ongkhori tabu korni thangaya ko kisa tiffin rok chalainai ke nai tong dina rok tabu ngai seng restaurant sokpaika ke tam sanani hilaimani ingka angka ro tini dam biryani ofari tongti pota agio angka 160 pu ke tini ka 120 khaino manai pota angka mun bagi ne chalaini hini to na halaika ke ang tini no first time o dukani mano restaurant ta saje ko thora thoka mun chalai tonglayo tabuk hingke seng ayango restaurant ni chawoi nungi paiye tabuk yango kuhinir biskango phai sokpaika khum paine hene nailemani hingke ba dam khapilaya ngai tuliya hiko khumle naithok naithok no tongo ngasang tabuk thanglai sinai nogo seng taon ni kipilai kha kipili siyang lamao hin tonglai khasung nogo sokpaiti ngai sagoyei ti samal lainai ke nai tongdi do te nogo sagoi tam khlaijak je khlaimen norok no phunukana Omonoi ko ang trends ni kaisa kurti paitu mani kuno paya tini manai mungnei mungtham se paitu hanyo berani thalai masing ka baiko mongka kai apata 399 nangkha angkai kaisa hanyo kurtro bukri kha ka ba paitu hegata hanyo chumjang na yang taon no thang khan chumjang na hane paitu kha ngate em bazani ko mo shampoo tu kha ang joy shampoo bangka alam nang ju ta bakhnai rok soi ngite among kai cream ta hasuk no tabu semai jana jong angkai tibrong kai ngi phai mai khaya hene mai sa jagriya among ga tok bahan te bano kopi bai alu akra nija mo ko sobi sika mo andro tabu ga mai jana pa diborni tabu satta silai tongkha kamai jai pegena ini bazar hati ko mui masing ke di bor no to manipu ma ta mo sai pai dro jeta sari ko ngke mo kosoi te samsata ngete mo toktei te sip thase tui ko motam a ang sai ne ta mukha masa jat ke baza khaisa na pu ebar sipe kha ta pese sunai yango hongkai dal bai tok tui te alu bisari woi rukjak moruk pai khangkai musong nai ta yango khai abaja khaijak tabung baja khani
baja khai paikha hingga chinogo hingga baba songkai kora baja khai hingga thokja pata angka kora baja hingga thokja gya teyango dal bai tok tui songmani ambo muni paikha gamani agulo tabuk phandong mosteng khlainai berma mosorok joto sogui paikha tabuk hingga mosteng dengana dei din video asi jara nukchinai do harka ham joto no tabung mosteng demai kanga maicha sinai hingga de samalai ne ketal video hamba joto no paithis ranai tongman bagai